Ema barak dehan ha'u la iha sorte. Ladún bonitu, no osan mós la iha. Ah, Maromak. Oinsá mak atu kaben susar la halimar ne'e. Primeira vez ha'u rona nia lian ne'e, ha'u gosta kedas nia. Tan nia bonita loos. Atu iha razaun bele besik nia, entaun ha'u tenke ser tuir koru. Maski ha'u-nia lian ne'e bele dehan natoon de'it. Importante mak ita hamutuk. Hamutuk ho Betty. Aleluia ne'e de'it. Oras han maiuria nian, mai ita bá liu. Ó bá de'it bá. Ha'u lori hahán husi uma. Ó ne'e kómiku liu. Ó sei klosan de'it, ó lakohi bá han tiha liu. Sá tan wainhira ó kaben ona, ó tenke bá han iha uma, tanba ó iha ferik-oan ho an. Hei, hanoin ba atu kaben susar hanesan ne'e, ha'u baruk atu hanoin bá han. Ai. Tebes ka, ó atu kaben ho Betty? Karau hira? Ó kan hatene Betty to. Nia ne'e ema ne'ebé simples tebes. Nia nunka dehan katak nia liurai nia oan. Nia família husu ha'u atu fó karau 10, no osan dolar 10.000. Oh. Iha fatin ó baruk han. Ó rona mai ne'e. To'o mate mós ó sei la halo kompletu sira-nia hakarak. Se ó tuur de'it iha ó-nia fatin hanesan ne'e. Ah, tama, tama. Ha'u baruk haree ó-nia oin ne'e. Ó rona mai ne'e. Wainhira ó rona ona ha'u-nia ideia, orsida ó mak sei selu. Alfein Edifísiu hetan fundus atu halo sintina iha eskola 10. Nia husu ha'u atu kaer projetu ida-ne'e. Orsamentu mak dolar 25.000. Nia ideia mak ha'u tenke buka de'it kontratór ne'ebé bele hala'o servisu ne'e ho folin 10.000. Entaun, dolar 10.000 ba selu barlaki, no dolar 5.000 ba festa kaben nian. Ida-ne'e mak orsamentu ne'ebé ami fó atu halo sintina ba alunu sira. Ha'u-nia objetivu hanesan ne'e mana. Karik nia valór ne'e bele iha deskontu uitoan. Talvés 10% bele, señór. Depois ami ko'alia lai ho ami-nia xefe. Hanesan ne'e mana. Se bele, oinsá karik, por ezemplu, ezemplu de'it. Simente lalika barbarak, ka hamenus de'it materiál. Mana bele hakerek iha invoice ne'e dolar 25.000. Ne'e bele to mana? Maun, maun hemu bee lai. Obrigadu. Maun tuur tiha mai ita ko'alia didi'ak. Ya, com licença. Maun, ha'u komprende, karik maun presiza. Maibé halo sintina ne'e la'ós arbiru de'it. Se karik sintina ne'e entupidu, oinsá ho labarik sira-nia saúde? Maun iha oan ona ka seidauk? Ha'u planu atu kaben. Maibé sei susar tanba barlaki mak karun liu. Maun, barlaki ne'e kan la'ós mak prioridade. Lae, família sira foho ne'e sei la komprende kona-ba ida-ne'e. Mas korrupsaun ne'e kan sei halakon ita hotu. Maibé mana, ne'e kan osan husi do'odór sira liur nian. Ne'e la'ós ita mak lakon to. Maun, klaru katak korrupsaun ne'e hanesan mós na'ok. Karik la'ós diretamente ita mak lakon. Mas osan 25000 ne'e folin tebes mai ita. Se la iha korrupsaun, ita bele fó ajuda ba bolsa estudu, fó ajuda ba sosa livru sira, fó treinamentu ba mestre sira, ka bele halo buat seluk ba ema barak nia interese. Se iha ema balu mak lakon tan korrupsaun. Ko'alia ga doben, mas ó nonook de'it ne'e, ha'u halo sala ruma ba ó ka? Amor, ha'u hadomi tebes ó. No ta'uk lakon ó. Tanba sá? Ha'u hatene, Beti liurai nia oan. Ha'u triste loos tanba karik ha'u servisu to'o tinan 20 mós, ha'u sei labele selu kotuk nia barlake ne'e. Kalma lai, Ameu. Ó koko ko'alia took ho ha'u-nia família. Ha'u sente sira sei komprende ó. Maibé barlake ne'e tenke ser hanesan ne'e duni. Ha'u la hatene atu halo tan saida karik. Alfeu hakarak atu halo korrupsaun, maibé ha'u lakohi atu halo ida-ne'e. Tuir kultura iha buat di'ak barak. Maibé ita keta husik hahalok hirak-ne'e atu estraga fali ita-nia moralidade. Amor, sei iha dalan atu ita na'in-rua bele hamutuk. No ha'u prontu atu halo ida-ne'e. Karik di'ak liu ó ko'alia lai ho ha'u-nia família. Ó keta ta'uk, tanba ha'u sempre iha nafatin ó-nia sorin. Entaun di'ak. Ó mós kareta ne'e mós loloos, eh? La'ós ha'u mós arbiru de'it hanesan ne'e. Haree took ne'ebá ne'e, sei fo'er hela ne'e. Tarde, tiu. Boa tarde. Beti iha laran? Maibé ha'u atu ko'alia ho tiu. Mai ita bá tuur, tiu. Nusá, atu ko'alia saida? Hanesan ne'e, tiu. Ha'u atu husu de'it tiu ho tiu nia komprensaun. Oinsá se ami rua Beti bele kaben, maibé barlake ne'e labele todan liu hanesan ne'e. Ó la iha servisu ka? Lae, apá, Ameu servisu iha NGO Laran Kmanek. Nia hanesan program officer ida, ne'ebé ajuda oan-kiak sira atu oinsá bele hetan edukasaun. Loos to, doben? Entaun saláriu ne'e boot? Lae, tia. Fulan-fulan ha'u hetan dolar 300 de'it. No ha'u hatama iha banku atu hodi halo buat ruma ho Beti iha futuru. Maibé barlake 10000 mai ha'u sente todan liu. No ha'u só iha hanesan ne'e de'it. Ha'u haree ó ema ne'ebé onestu, iha responsabilidade. I ha'u nunka haree ema mane ne'ebé badinas rai osan iha banku. Karik barlake ne'e ha'u bele halo lakon. Nune'e mós ba festa lalika halo boot. Ba ha'u importante mak ita bele moris ho kontente, respeitu malu no iha futuru ne'ebé mak di'ak. Entaun, avansa ita bele kaben karik. Tanba ha'u lakohi demais liu. Ixi.